Köse'nin oğlundan gözlerini ayırmayacaklar. Uyandığı an haberim olacak. Emredersiniz komutanım. Zafer, duyuyor musun beni? Ne zaman dönüyorsun sen? Komutanım, temizlik bu sefer biraz uzun sürdü. Ama merak etmeyin, çok yakında yanınızda olacağım. Tamam. Döndüğünde yeni bir görevin olacak. Hazır ol. Emredersiniz komutanım. Ne diyorduk? Heh. Siz yerinizi ötecektiniz en son. Evet. İlk ötene kurdele takacağım. Hadi bakalım. Sessizlik en sevdiğim. O zaman bir bakalım kim ne kadar dayanıklıymış. Buyurun arkadaşlar. Bu taburdan bir kere daha cenaze kalkarsa size hakkımı helal etmem, bilmiş olun. Yüce Allah bize bir kere daha şehit verdirmesin. Arkadaşımızı şehit eden bu şerefsizin kod adı Çolak. Bu topraklarda Lenk Lenk diye tanınıyor. Alışveriş merkezi saldırısını da bu yaptı. Sizleri bu yüzden topladık. Bize bu adamı getireceksiniz. Bu adam bize ve Türk adaletine hesap verecek. Bunları da siz yapacaksınız. Bu adamın hikayesi nedir komutanım? Arkasında kim var? Neden ilk bu soruyu sordun? Terör örgütleri dünyanın en pahalı oyuncakları. Bizim başımıza musallat olduğuna göre arkasında da bizi çok seven dostlarımız vardır tahmin ettiğiniz üzere. Komutanım, koordinatları verin. Gerisi bizde. Sadece bir adam mı indireceğiz komutanım? Bu kadar mı yani? Özel görev var deyince ben de bir şey sandım. Özgüven iyi bir şey. Herkese lazım. Ama cahil cesareti bir Türk askerine yakışmaz. Bizim en büyük düşmanımız, düşmanımızı hafife almaktır. Ve inanın bana, bu adam hiç de hafife alınacak biri değil. ...42 yaşında. 2 karısı, 3 çocuğundan sadece biri geriye kaldı. Onları kim vurdu biliyor musunuz? Bizzat kendisi. Karısı ve 2 kız çocuğunu kendi elleriyle vurdu. Bağdat doğumlu. Bağdat işgali sırasında işgal güçleriyle savaşıyordu. İşgal güçlerinin hedefi sözüm ona barış getirmekti. Ama öyle olmadı. Irak'ta iç savaş çıkmış ve mezhepler birbirine girmişti. Çolak'ın evini de bastılar. Karısı ve 2 kızına tecavüz ettiler. Fazla seçeneği yoktu. Öyle yaşayamayacaklarını biliyordu. Hepsi bu değil. Onun hikayesi yeni başlıyordu. Bunu yapanların peşine düştü. Yerlerini buldu.
etrafı duvarlarla çevrili bir üsse tek başına sızması gerekiyordu. Bunun için ne yaptı biliyor musunuz? 3 ay boyunca tünel kazdı. Tek başına. Çok az yedi, çok az su içti. Ama çok sabretti. Başardı da. Hayalet gibi içeri süzüldü. O gece orada bulunan 36 kişiyi öldürdü. Tam 36 kişi. Tecavüzcülere ne yaptı? Kafalarını kesti. Sonrası aynı hikaye. Efsane gibi yayıldı yaptı. Ya da bilerek yaydılar. Bu arada sevgili Batı dünyası Çolak'ın elinden tuttu. Önce Afganistan'dan gelen eroin ticaretini yönetmeye başladı. Zengin oldu. Zengin olunca etrafına binlerce adam topladı. Bizim Suriye'deki varlığımız birçok ülkeyi rahatsız ediyor arkadaşlar. Onlar da bu Çolak'ı kullanıyor bize karşı. İşte her şey bu kadar basit. Bu Çolak bugün yarın bir ısı güdümlü füze alacak. Sevgili Batı dünyasından, hatta bizim dostlarımızdan alacak. Orta Doğu'ya barış getirme konusunda bayağı ısrarlılar komutanım. Gözlerim doldu komutanım. Komutanım bu füze işi nedir? Kızılötesi ve morötesi ışınlarla yönelen, pasif güdümlü, ateşle unut tipi hava savunma füze sistemi. Bununla rahatlıkla bir helikopteri, hatta yeteri kadar yakınlaşılırsa yeni havalanmış bir F-16'yı düşürebilir. Geçen hafta buluştuklarını biliyoruz. Selamünaleyküm. Alışveriş için anlaştılar. Sadece füze de değil, tank savar roketi de alacak. Tutar mısın? Dur! Ne yapıyorsun? Alıyorum. Şimdilik 12 tane. 6 füze, 6 tank savar. İşimizi görürse 100 tane daha. Arkadaşlar, Çolak bu füzeleri asla almamalı. Karavatak nerede komutanım? Onu gönderdik. Buluşma yerini öğrenmeye çalışıyor.